Hello. Mo dayokkun ama garigan do Homola Nogor jeyon, garigan dinei de upasika uni hoyekkani jinis padeyon. Buddho Bhogoban ekka sa. Ludungo mabo, ama Ludungo mabo, ama Nutton babu fishery officer-ser message ai. Ama garigan, ama pogun denei de bile poja padeye de, ekka sang hi hi padeye de. Buddho Bhogoban. Iben hi? Dibi. Oh, oh. Oh ma. Ai, ibe hi sudonal? Dittun bacche. Okay. Dol ekkan hombol padeyon de. Nuo ekkere. Ei hombolani eto aram Bhogoban, iye rojeyani. Ekkore aram, hombolottun bej aram be. Urileyo eto soft guri norom guri dagedi bej dorede. Ibe ole Ludungo maboi padeye de. Te aro ekkan hi padeye hijeni ibot. Oh, ui, jumo habor. Te borgi habor ai. Ekkan padeyon. Te hub sadhubad aro moitri. Ludungo mabo dagi mane, Nutton babu dagi family ai ta misses dagi tara always more nijo gorbo manyo dokke abon. Dayok dayika do onek dan sroddha goron, onekkei dan dhormo yo goron, meye doye goron. Te se moddhe olode hoyekko ektal close guri tande ai ekkore gorbo manuj dokke guri. Senne dayok dayikar moddhe tara ekko ekko isu hale dan dokke ai. Jar har porelli bandire idot utte. Oh, habor padeyon, hombol padeyon. Hoye bande ekkena. Ei se budibo tong brei. Te aro ibe olode Upasika Visakha Chakma, amar je buro milebo upasika bo, Vipassana assistant teacher aro eto sroddhaboti, time to time te more ekkan attabor ekkan padeye, sen jar pole hoyek din pole mui aro urim. More attabor dan goron dayok dayika une, te eto sroddhai dan goron, se atte mui bodoli bodoli urong mui. Te ekkan urilung, ekko manje dan gocche de, siyen hajor ole te dolakkoi doi dilek. Te ar se poredi mui aro ekkan urong, sannye aro bekkunor punjo oi para. Prai hoyekkan attabor urong ai mui bodoli bodoli tinen seran seran pacchen gurinei. Aro nene ham golle hajor oi jai oi dokke guri, siburo dokke guri. Te indi do te ami loye, habor loye, Buddho flag silede oide upasika bo Visakha Chakma. Te sibe ole Guju babu mabo ai. Te aro, ui, ibot ek jora sandal. Ini olode Archana Chakma, Archana di padeye de. Hemotte babu, Rondokpuror Hemotte babuji. Norom horom ini robaro sandal, eto aram. Mui do ham gorong do, uanye sandal ole jadi sini jai oi sini, 15 dine ek jora, 20 dine ek jora, 30 dine ek jora, dokke guri dole sini jai oi. Ini ole hintu ekbar lole robaror doro moro, ek buyo do bere pare, sanola do bere pare, town-o do bere pare. Batar norom horom aro. Te all in one ai, all rounder ai sandal ani olode Archana Chakma di padeye. Aro ekkan age elo, ar sibe olode amar Onulal babur misese ekkan habor, borgi habor dan gocche, dol siyen olode. Te Ludungo mabore aro jidukko dayok dayika agon, bekkunore thank you. Te ektal meye doye. Bhante oleyo do, teyo do jekko manuj, je ei somajot teye manuj, brahmachari oleyo. Tatteyo je meye doye dorkar, tatteyo je hojpana dorkar, tatteyo je sroddha dorkar, dan dhormo dorkar, senotte ai. Sonyasi olo biline hi te ekkore oi somajottun pocche oine, senne do noi do. Suk duk, meye doye hojpana tarayo deserve goron. Senotte hoyekko onekke do seba susursa dan dhormo do goron. Aro hoyekko dega jaide se moddhettun kecche guri ekkore bhante sromonunore nijo manuj apon amono gorbo edokke gurinei hojpana don de ai, jen nahi sodor bono dok, sodor bap ma dokke, sodor beiyo dokke, edokke guri ai. Ei dhoronor doyelu dayok dayika thana Buddho sasonot thana dorkar age. Dharmik, doyelu, dani dayok dayika, gom dayok dayika je jagat no than, se jagat bile siloban bhikkhu thagode hosto oide. Senottei huo jaide Buddho sastrot Visakha, Visakha, te Maha Upasika, Buddhor Lokkho koti mile elak upasika, se moddhe begottun prodhan upasika bo olode Visakha. Visakha emon doyelu, emon sroddhasil, emon dhormo bujiye bhante sromonunoreyo nijo manuj amonor ekko ongo protyongo goror edokke guri babi do. Huo jaide Visakha bile jokkene hiyongot jebo. Sigon sagon bhante, olpo boyoji bhante jara agon ba sromon jara agon, Visakhare dele bile hotte hotte goronde bile dagedi, "O mama ejer, mama ejer," edokke guri bile ekkan hoda hulo goronde ai. Jara ejo young sigon mane bhante, nuo nuo bhante, gabujje bhante ba sromon edokke gurinei. Docche ek di din, hono ekkan karone Visakha hiyongot no jai. Hoito ekdin di dino pore, tin dino pore ba ek sapta pore Visakha hiyongot jeye, hono ekkan karone baredi jebe de, aro no business goriye mile do. Crorepoti elode, olode multi-billionaire Visakha. Te hono ekkan hame tame di tin din hiyongot jana noi, ser pach din hiyongot jana noi. Se poredi ecche. Dekkonde bile bhante sromonun docche ekkan hono ekkan ham gotto. Dekkonde Visakhare, "O abadar ejer," di tin dino pore tin din. "O mama ejer. O mama ejer, mama ejer." Edokke ekkan feel odo bhante sromonunor. Visakha ekko upasika elo. Hintu bhikkhu songhor proti, bhante sromonor proti eto sneho tar, eto ekkan hojpana, aponota, meye doye sroddha. Bhantegunor feel oide Visakhare dele jen nahi tara mabore dekkonde dokke dokke gurinei. Sroddhaban upasok ba sroddhaboti upasika jittur jeye, jara gecche apon, tara bhantegunor meye doye gani suk dukkani tara gome guri hobor pan. Nijor puo dokke guri, nijor babo dokke, nijor beiyo, nijor bono dokke guri, edokke guri bujonde tara meye doye goronde. Senotte do Visakhare dele bhantegune hengeli gujode di goron ba hutte hutte goron. "O mama ejer, mama ejer," edokke guri. Ma dokke feel oide. E thik sanye Buddho sasonodo doyelu apon sroddha guriye, meye doye guriye dayok dayika dorkar oi. Senotte bhante oleyo tarayo manuj do, suk dugor bidire do tarayo agon na. Senotte meye doye tarareyo gora pore, sroddha tarareyo gora pore, aponota, warmness, ei jinissen tarareyo dega pore, ba sroddhaban, sroddhaboti dayok dayika sedokke goron. Senotte ei je ecche padeyon de ini jara oye, habor, hombol, jar hal porelli dibo. O, bhantere ekkan hombol padang, habor padang, atta habor padang gurinei upasika bo ekkan atta habor padeye. Upasika Visakha Chakma, one ju nana jone nanan padan aro bekkani hobatte noi, bekkani degebatteyo noi. Senotte mo puranor murottun bek supporters, mo brahmacharya jinghani hadade je dayok dayika une ek mut bado dan gocchon, je hono ekkan sigon jinijo tara dinedi support gocchon. Iben mone hole ekbarotteyo ok, sigunor proti mor kritoggota, hojpana ar meye doi. Toma dokke sroddhaban dayok dayikar meye doi no tedo, dan dhormo no tedo, amono dokke manuj oleyo hengiri brahmacharya jinghani pale do. Hi? Mottun do hono bui nei, jum nei, bagan nei, ada olot het nei. Ekko brahmachari olode dayok dayikar meye doi loi, dayok dayikar sneho, dayok dayikar dan dokkine loi baje. Jate jidukko dayok dayika agon, jara support goron, jigunor darai mo brahmacharya jinghaniyanot ek sojjo poriman oleyo ekkan support gun mije lage. Tara idu mor kritoggota, moitri, sadhubad aro ashirbad janang. Bek puran bolar mongol ok. Haje do ekkan hoda hobar sembe, frankly speaking, mui always frankly speaking, jara straight forward. Ekka ekko deng paji ei sei goriye ba jigunore ami criticize gori, bhante sromon ei dhoronor do hodokko. Bana iyo jinghanin noi, Buddho amolot do elak. Binoy Pitokko senotte lamba oye Buddho. Enya enya deng goron do hodokko bhante ye, te Buddho ekko Binoy bojede. Ekku ye goda Binoy Pitokko boji no de, goda boibo Buddho. Ekku, ekku, ekkur pore ekku, edokke edokke guri hono ekkan ghotonar karone Buddho Binoybo restriction lagei dede, edokke edokke gurinei. Te Binoy Pitokko oi jeyegoi. Te sendoi mui hobar sangotte olode, deng paji guri ekka ekko sodanye mon ei se, i Buddho amolot do elak igun. Thik senne ikko jibonot do hi, ikko jugot do hi bhante sromone sedokke deng paji guriye no tebak. Tebak oi obossoi, aro bej tebak holi jugor moddhe. Kintu tobuyo sei moddhe moddhe yo olode hoyekko bhikkhu sromon tumi deba, bage tege hoyekko deba, hono somoy deba tumi, ba ei dhoronor dega jai ejo song bhikkhu songhor moddhe birajman onek bhikkhu songho, jigune sil dhormore jittur pare paladon, Buddho sasonotte bajodon ar Buddho sasonotte morodon. Se dhoronor bhikkhu sromon lagot pele se dhoronor tumi sokke dego. O, sob somoi support guriba bile Changma, ibe bile Mok, ibe bile Burmese, hissu no lagibo. Buddho sasonor ekko siloban bhikkhu, je manuccho mone porane te jittur pare bhikkhu jingani loi age, aro jittur pare sil dhormo palai, manjoreyo sigei dibar seretta gore. Edokke bhikkhu jidu jidu deba, o mon poran hulinei sroddha meye doye guribade. Karon sigun agon henette si sil dhormo binoyani ejo song thigi agede. Senotte du obok bhante sromon, dhormo palan, dhormo palan, Buddho sasonotte ham goron. Bana mui bile ba more bile dide senne no. Sara pittimit bhikkhu sromon dorkar, gom bhikkhu sromon dorkar. Ei se gom bhikkhu sromonun survive guri pattak, gome guri thei pattak, dhormoan pale pattak, ar sigei di pattak, se facility gan provide gora porede ole sroddhaban dayok dayikattun, sroddha bora, hulo bora mone. Senotte bekkuno idu mor sadhubad. Visakha dokke milere denei de Buddho amolot pojjonto bhante sromone ma bilinei pilor. Ai, hitte bhante sromonor meye doye dorkar no do. Bhante sromonore hanai, danai, berane, serane, hodai, battai, dane, dokkine, osuge, bisuge, suge, duge meye doye guriba. Karon sedokke doyelo dayok no tele bhikkhu songho thagode hoito. Bek poran bolar mongol ok, bek poran bolar suk ok, dhormogan jagi udok, bek poran bolar mongol ok.